Бисмиллах, алхьамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Вай 30-й урок ю. مد العارض، المد العارض للسكون. Мадд из-за выставленного сукуна. Иза муха хир ду? Иза нагахь санна предпоследний мадд элп дагӀахь, цунна тӀаьхьара долу элп кху соташ тӀе ялош йолу сукун елахь, 4, 2, 4, 6 барам хьалха цхьаъ озо беза вай. Масала, агӀон шиъ бехкам бу. Первойниг. Любой бен яц мадд элп, хӀокху дерг ду хӀара мадд дуй элп. ХӀара предпоследний дар, шолгӀа меттехь хӀара соташ йолу нун тӀе вай фатхьа ю, соташ йолу хӀокху тӀе ялош сукун хилар. رب العالمين. رب العالمين. Аьлла, иштта четыре, я два, я шесть озо деза кхой, шиъ бехкам бу иццехь. الماعون. Иццехь мадд элп бен сан, цунна тӀехьа предпоследний мадд элп ду, цунна тӀехьа соташ сукун ялош ю вай. الماعون аьлла. Значит, мадд Ӏарид лиссукун ю иза. ХӀара иштта. أبابيل. Мадд элп бен, хӀокху соташ сукун яло вай. الأنهار. Меттехь еана вай йийцина долуш долу жима мадд элп, ну, мадд элп ду, иза бен яц, иштта хилчи, иштта хилчи, иштта хилчи, я полный хьалхьакх доккхаг диллина хилчи, ну, мадд элп ду иза. Значит, вай мадд из-за выставленного сукуна правило йийца. مأكول, а меттехь сукун ялош ю вай, мадд элп бен, значит, и правило ю. في تضليل. А меттехь иза. إله الناس. Мадд деана, соташ сукун ялош. Два, четыре, шесть барам озо магош ду вайн. سورة التين. بسم الله الرحمن الرحيم. ХӀокхахь каждый аят чекхдолчехь еана йолуш хӀо тӀехь. والتين والزيتون. Предпоследний мадд элп бен, соташ тӀе ялош сукун ю вай нун тӀе. Значит, выставлено. Мадд из-за выставленного сукуна правило ю вай. Два озор ду хьалха и мадд. Я четыре, я шесть. وطور سينين. Мадд ю, соташ хӀокху сукун яло вай. Значит, иза иштта ду. وهذا البلد الأمين. Иза точно иштта. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Къаф, истиӀла стом деш вай. Дал тӀехь сукун еана дела, къалкъалат ю вай. Ха, фатхьа еана дела, стом деш вай, истиӀла. Къаф ю, сукун еана дела, къалкъалат ю. Инсана, ихфа ю. Значит, нун къайла доккхуш. ГӀуннат яло вай фи ахьсан. Раздельный мадд ю, цхьана дашехь. Дош чекхдолчехь мадд деана, шолгӀа дош дӀадолучехь хӀамза деана. Иза цу юкъа па оза йиш яц. Значит, раздельный мадд ю иза. Четыре, пять барам озо еза иза. Такъвим. Меттехь, къаф тӀехь сукун еана, къалкъалат ю. Вай правило йоккху, хӀинца Ӏамош йолу. Мадд из-за выставленного сукуна. Иццахь я деана дела. Мадд хьарф. Цунна тӀехьа, мим тӀехь вай совчаш сукун ялийна дела. ثم رددناه أسفل سافلين. Мим гӀуннат чӀагӀйо вай, ра. Твёрдо доьшу вай, цунна тӀехь фатхьа йолу дела. Дал къалкъалат ю вай, сукун еана дела. Меттехь вай правило ю. Мадд элп деана, тӀаьхьара долчун тӀехь вай совчаш ду сукун ялош. Значит, два, четыре, шесть барам хьалха цхьаъ озо деза. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. Меттехь сод, фатхьа еана дела, истиӀла стом доьшу вай. Мим, изхӀар мима, ша ма-дарра мим гуш доккхуш правило ю. Адж, адж, тохадалийташ къалкъалат ю вай, жим тӀехь сукун еана дела, рун, изхӀар. Йоккхахь нуна. Кху ра гуш доккху вай гӀайн деана дела. ГӀа тӀехь истиъла стом доьшу вай, тӀе фатхьа еана дела. ХӀокху вай правил ю, цхьаммо йолу вав деана, мад хьарф тӀехьа нун тӀехь вай совцуш ду. فما يكذبك بعد بالدين. ХӀокху меттехь, как обычно, вай правил ю. أليس الله بأحكم الحاكمين. ХӀокху АллахӀ стом деш ду. Нагахь санна хьалхарчун тӀехь, хьалха догӀуш долу тӀехь фатхьа хилча, стом деш ду вай Делан цӀе. ХӀокху меттехь обычно вай правил ю. الحمد لله رب العالمين.